Кемдер эсә, кемдер шул ук йөрөй шунда. Клубҡа сығалар, эсәләр, һуғышалар, и все. Но это не дело, егеттәр. Кемдер ни итеп эшләргә. Мына мәктәп һинең вообще матур. Ундай мәктәп юҡ ауылдарҙа. Әле икенсе ауылдарҙан йөрөп, мәктәпкә йөрөйҙәр, балаларҙы йөрөтәләр. Һеҙҙең мәктәп бына унда красота прям. Нейендә алдында детский площадка матур ғына. Вообще можно Спорт залы бар. Тем более. Спорт залында нимә заниматься? Хәҙер йөрөй торған, хәҙер юҡ. Хәҙер йөрөмәй ҙә. Берҙәмлек шул беҙҙең йыйындың ни. Бер-беребеҙгә ышаныр кәрәк. Конечно. Артҡа тартырға түгел. Менә берәй эсмәй башлай, беҙ ҙә, о, кеше булды тип нитә башлай. Әй. Вот Вот именно. ана шул нәмә бар. Ундай нәмәне ишетеп. Элекке, ха, эсеп йөрөй торғайны. Конечно. Юҡ, юҡ, улай ярамай. Ул бөгөн дә кисә эскән икән, бөгөн эсмәй икән. Менә беҙҙең ағайҙар бар ул, шәп ағайҙар бар. Менә Айрат ағай ултыра. Айрат менә. Менә Айрат ағай ултыра. Бер һүҙ ҙә юҡ. Ҡур берәүҙән дә ҡурҡманы, тотто ла баштан. Ағасы менән дә заниматься итә, менә мынанда арендаға алып. Күлдәр менән дә була. Беҙгә вот шундай кешеләрҙе этәрергә кәрәк. Алға. Минең беренсе ярҙамсы, мәсет төҙөүгә ул ярҙам итә, зыяратта ул икәүбеҙ молодец, Хоҙай һаулыҡ бирһен уға. Мин таҡтаны постоянно менә стройкаға ни килеп сыҡҡа именно Айрат ағайҙан алырға тырышам. Унда берәүҙән дә менә түгел, потому что үҙебеҙҙең ауылдың кеше. Шундайыраҡ нәмәләр булырға тейеш. Менә берәйенә ит кәрәк икән, үҙебеҙҙең ауылдың ниләренән, бер-беребеҙҙең алдында. Конечно. Шул уҡ үҙебеҙҙең ниләр бар. Хужа тигәндә аңлағандар, бөтә ауылдың, Шанхайҙың, беҙҙең нейҙең старостаһы була, хужаһы була. Айраттан була. Бөтә нәмәне эшләйәсәк. Ну, не, ошаҡ көстө бер-беребеҙҙе Ришат. батырып апара. Менә Һин председатель булғас, голосовать итте рейс халыҡты. Беҙ основной костяк алдаҡты мында ултыра. Ир егеттәр. Шуңа әйҙә нитәйек, бергәрәк шул как-то ни. Менә егеттәр, ирҙәр ултыра. Беҙ как-то үҙебеҙ ҙә эсе мужик тип ана, менә үҙебеҙҙең алдыбыҙҙан нитәйек бер-беребеҙҙе. Анда берәү ҙә үҙебеҙҙең ауылдың кешеләре. И күп егеттәр булды. Шуға ла беҙ мында. Халыҡ үҙе теләмәһә, беҙ бер нәмә лә эшләй алмайбыҙ. Ә һеҙ халыҡ. Өҫтә ултырған ағайҙар, алар беҙҙең өсөн эшләргә тейеш. Слуга народа. Улар беҙгә йүгереп йөрөргә тейеш. Улар беҙҙең өсөн эшләргә тейеш. Надо быть политически активными. Хәҙерге ваҡытта активными надо быть. В рамках закона самое главное. В рамках закона. Еще раз говорю, беҙҙең башҡорттоң бар. Улай итеп күтәрергә. Андай ваҡыттар үтте. Хәҙерге ваҡыт көслө батыр меңде еңер. Ай, көслө батыр берәүҙе еңер. Аҡыллы батыр меңде еңер тигән. Шуға иң беҙҙең дошманыбыҙ ул беҙҙең наҙанлыҡ, белмәүлек. Мына беҙ нисә күпме беләбеҙ, шул тиклем беҙ үҙебеҙ өсөн йәшәйбеҙ. Шуға белемгә тартылыр кәрәк. Берәүһе бер нәмәне белә. Ана Айрат ағай бер нәмә белә. Бергәләп кәңәш тотоғоҙ, бергәләп нисектер нимәлер эш башлар кәрәк бергәләп. Иң беренсе үҙебеҙҙекенән сыҡмаһын. Нимә генә һатып алмаһын да, иң беренсе үҙебеҙҙекенә бирегеҙ. Шунан ғына икенсеһенә барырға мөмкин. Шунан мына дуҫлыҡ баштала. Мына һәр халыҡтың үҙенсәлеге бар бит инде. Мына беҙҙең халыҡ үҙенсәлеге ул ихлас халыҡ. Нимә уйлай, шуны әйтә. Икенсе халыҡтарҙың үҙенең үҙенсәлектәре бар. Шуға Алла Тәғәлә һәр халыҡты үҙенсә яратҡан. Шул беҙҙең беҙ нимә менән ныҡбыҙ, шуны үҫтерер кәрәк. Шунда барыр кәрәк. Кем Ришат Ринатович йәштәрҙең араһында етәксе булыуға риза, ҡул күтәрәбеҙ. Әйҙә булһын, поддержим. Ҡаршылар бармы? Ҡаршылар бармы? Ҡулығыҙҙы күтәрегеҙ. Юҡ. Мына шунан берҙәмлек баштала. Мына беҙ хәҙер бөтәбеҙ ҙә бер һүҙле. Хоҡуҡ бар, право. Участок алырға. Участок алырға. Аның өсөн барыр кәрәк, ғариза яҙыр кәрәк, йөрөр кәрәк. Ә белмәгән ул участокты һатып ала. Шунан баштала. Икенсе мәсьәлә. Урман беҙҙеке. Урман. Мына хәҙер күбеһенсә урманды алып булмай. Не то что на стройку, ҡарағай. Утын. Утын да алып булмай бит. Шулай түгелме хәҙер? Мына шул мәсьәләне лә күтәрер кәрәк. Мына һәр йылдан йыл шулай килә, мына урманға кереп булмай, бына алырға ярамай. Берҙәмлек кәрәк, бер һүҙле булыр кәрәк.